Anto despues di 20 aña nos a funda Red pa kibra e sistema politico aki. Despues di 20 aña nos tin cu constata cu nos no a logra. Pasobra e votador no kier cambia. E votador ta sigui sostene e sistema bipartidista, aunke ta contra nan interes. Mirando awor aki, BBO a bolbe subi. E gasolin ta sigui subi. Gobierno ta keda aumenta belasting riba e pueblo. Anto nos a bin cu alternativa. Nos a bisa, nos ta bay desaroya industria di cannabis. Un pilar economico nobo. Nos a mustra hasta simbolicamente e check y despues confirma pa minister Xiomara Maduro den parlamento. E industria ta bay produci pa cuminsa 500 miyon florin pa caha di gobierno. Anto kico MEP a haci? No, nos no ta legalisa. Nos ta bay hisa BBO pa produci 500 miyon, e mesun suma. E aumento di BBO aki cu ta azotando nos pueblo, e mesun suma cu nos a bisa nos por haye di industria di cannabis, cu ta produci placa en bes di chica pueblo, Partido MEP ta dicidi no, nos no ta bay cu industria di cannabis, nos ta bay hisa BBO, sigui chica pueblo. Anto mi no tin otro conclusion cu nos prome minister cu e decisionnan aki, y awe a bolbe sali front page, industria di cannabis no ta bay bira realidad den 2023, segun declaracion di prome minister. Nos prome minister, manera mi a yega di declara caba, ta favoreciendo interes di cartelnan di Colombia.